Katja, ég verð að fara. Jasmín, nei, það ekkert þarna úti sem þú getur ekki fengið hér inn í höllinni. Mér langar bara að stjórna lífi mínu sjálf. Jasmín, viljum við ekki aðeins ræða þetta bara og segja... En hvað við höldum bara partí hér í höllinni? Já, stelpur, það svo góð hugmynd. Jasmín, komdu að dansaði með okkur, það var ógeðslega gaman. Komdu, skam. Cue the music. Oh.